En una tarde tranquila, las olas del mar susurraban secretos a la brisa mientras acariciaban la costa rocosa, creando una sinfonía natural que parecía casi mágica. El sol, lentamente descendiendo en el horizonte, pintaba el cielo con tonos naranjas y rosados, creando un espectáculo de colores que hipnotizaba a cualquiera que tuviera la suerte de presenciarlo. En la playa, el príncipe Lamé, semidesnudo y con la piel bronceada por el sol, observaba el mar con una mezcla de fascinación y melancolía. Lamé, heredero al trono del reino de Uta, era conocido por su arrogancia y su profundo desprecio hacia las criaturas marinas. Para él, los seres del mar no eran más que criaturas inferiores, salvajes e incluso peligrosas. Jamás imaginó que un encuentro fortuito con una de ellas cambiaría su vida para siempre. En ese ocaso, un canto melodioso resonó en el aire, cautivando al príncipe. La voz, dulce y etérea, parecía provenir de las profundidades del mar, como si el propio océano hablara. Intrigado, el príncipe se acercó al borde del acantilado, buscando la fuente de ese misterioso sonido. Fue entonces cuando la vio, una sirena de belleza incomparable. Su piel brillaba con un tono iridiscente bajo la luz del crepúsculo, y su larga cabellera se movía con la corriente, como si danzara en el agua. Sus ojos, azules como el propio mar, brillaban con una inteligencia que Lamé nunca había visto en ninguna otra criatura. La sirena, al percatarse de la presencia del príncipe, detuvo su canto y lo miró con curiosidad. Lamé, completamente cautivado por su belleza y el misterio que la rodeaba, se acercó aún más, ignorando las advertencias que su mente le susurraba. Así comenzó una historia que desafiaba todo lo que el príncipe había creído saber sobre el mundo. Un encuentro que no solo cambiaría su vida, sino que también alteraría el destino del reino de Uta para siempre. La sirena, con el corazón lleno de temor, agitó su cola con fuerza, intentando alejarse del príncipe Lamé. Sin embargo, este, enfurecido por lo que percibía como un desprecio intolerable, la tomó con un agarre firme y la arrastró hacia la orilla. La sirena, indefensa ante la fuerza del príncipe, comenzó a llorar lágrimas que, al caer sobre la arena, se transformaban en hermosas perlas. Sus sollozos se entremezclaban con el sonido de las olas, creando una atmósfera trágica en la playa. En ese preciso instante, Lamé, cegado por su ira y su orgullo herido, cometió un acto que sellaría su destino y el de su reino para siempre. Sin ser consciente de las consecuencias de sus acciones, estaba a punto de desatar una terrible maldición. La sirena, con el corazón roto y el alma desgarrada por el dolor, se retorcía en la arena mientras el príncipe la sujetaba con fuerza. Sus lágrimas, convertidas en perlas, se mezclaban con la sangre que emanaba de una profunda herida en su cola, producto de la brutalidad de Lamé. El dolor de la sirena no era solo físico, sino también emocional. Ella pertenecía a la realeza del reino submarino de Marea Alta, un lugar conocido por su paz y belleza. Nunca imaginó que su canto, nacido de la más pura curiosidad, la conduciría a semejante desgracia. Confiada en la belleza de su voz y la inocencia de su corazón, se había acercado a la costa, atraída por las luces del ocaso y la figura del príncipe. Sin embargo, en lugar de encontrar una conexión con un alma afín, se encontró con la crueldad y arrogancia de Lamé. Su acto de desprecio no solo rompió la frágil conexión que se estaba tejiendo entre ellos, sino que dejó un vacío abismal y un rencor creciente en el corazón de la sirena, cuyo nombre era Aveni. Este momento marcaría el inicio de una serie de eventos que cambiarían sus vidas y el destino del reino de Uta para siempre. La maldición que estaba por desatarse no solo afectaría a Lamé y a su reino, sino que también alteraría la paz y la armonía del mundo submarino de Marea Alta. Con un último esfuerzo y el dolor reflejado en cada movimiento, la sirena logró liberarse del agarre feroz del príncipe Lamé. Deslizándose hacia las olas, dejó un rastro de sangre y lágrimas que se mezclaban con la arena dorada de la playa. Lamé, aturdido y aún temblando por la violencia de sus propias acciones, observó cómo la silueta de la sirena desaparecía entre las olas. Sin comprender todavía la magnitud de su error y las terribles consecuencias que acarrearía. Al sumergirse en las profundidades del mar, la sirena, con su corazón y cuerpo heridos, se encontró con su padre, el rey del mar. Este la recibió con los brazos abiertos y la envolvió en un manto de protección, sintiendo una ira creciente mientras escuchaba el desgarrador relato de su hija. La tristeza y el dolor de la sirena no solo eran un reflejo de su sufrimiento físico, sino también del cruel desprecio que había experimentado a manos del príncipe. El rey del mar,
enfurecido por la afrenta contra su hija y el desprecio hacia su reino, juró vengarse del príncipe Lamé y del reino de Uta. Con el punto álgido de su rabia, y con una voz resonante como el trueno, lanzó una terrible maldición sobre Lamé: que tu piel se vuelva escamosa como la mía. Que tu voz se convierta en un canto melancólico y que tu corazón se llene de la misma amargura que has infligido a mi hija. La maldición se cumplió de inmediato. La piel del príncipe Lamé se transformó en escamas verdes, su voz, antes fuerte y arrogante, se tornó en un canto triste y desesperado, y su corazón se llenó de una profunda tristeza que lo consumía. Transformado en una criatura mitad hombre y mitad tritón, el príncipe no tuvo más remedio que huir de su reino. Lleno de vergüenza y dolor, se escondió en las profundidades del mar, entre las mismas criaturas que tanto había despreciado antes. El corazón de Lamé pronto se cargó de culpa y remordimiento. La maldición del rey del mar lo había despojado de su antigua vida, dejándolo a la deriva en un mundo desconocido. Vagaba por las profundidades marinas, buscando un sentido y redención para sus acciones pasadas. Un día, mientras nadaba por un arrecife de coral, se encontró con un grupo de tritones jóvenes. Al verlo, la criatura mitad hombre y mitad sirena, les recordó a la princesa. En un arrebato de ira y sed de venganza, los tritones atacaron a Lamé, abusando despiadadamente de su cuerpo, ignorando sus gritos y súplicas de que pararan. Tal como él había hecho con la princesa, ellos no mostraron piedad. Los golpes resonaban en el agua como truenos, y la sangre del antiguo príncipe se mezclaba con la del mar. Sin fuerzas para defenderse, solo podía observar con dolor y desesperación cómo su propia crueldad se reflejaba en la de sus atacantes. En medio de la agresión, una figura familiar emergió de entre las olas, la princesa Sirena. Al ver la brutalidad que sufría Lamé, sintió una oleada de compasión y empatía. Se interpuso entre él y los tritones, usando su voz melodiosa y su presencia imponente para calmar la furia de los jóvenes guerreros. «Hermanos míos», comenzó Aveni, con su voz serena y firme, «la violencia solo engendra más violencia. El dolor solo genera más dolor. ¿No hemos aprendido nada de las desgracias que han azotado a nuestros reinos? ¿Acaso la guerra y la venganza son el único camino?». Con el corazón lleno de contrición, los tritones bajaron sus armas y se miraron entre sí, avergonzados por su comportamiento violento. Las palabras de Aveni habían despertado en ellos la conciencia de sus actos y el dolor que habían causado. Sin más palabras, los tritones se alejaron del lugar, dejando a la sirena y a Lamé solos en la quietud del mar. La princesa Sirena observó con tristeza cómo las criaturas se alejaban, sintiendo una mezcla de alivio y preocupación. El estado de Lamé era deplorable, agonizaba mientras la sangre brotaba de sus heridas y su respiración se hacía cada vez más débil. Sus ojos, llenos de dolor y remordimiento, se clavaron en la sirena que había intercedido por él, aún después de lo que le había hecho. Lágrimas brotaron de los ojos de Lamé, en un torrente de culpa y arrepentimiento. La sirena, con su mirada serena y compasiva, se acercó a Lamé. Sus manos, suaves como el rocío del alba, tocaron su frente febril, emanando un canto melodioso de sus labios. Era una canción ancestral que transportaba a Lamé a las profundidades del océano, a un reino de paz y armonía. Con cada nota, el dolor de Lamé comenzaba a disminuir, la sangre que brotaba de sus heridas se coagulaba y su respiración se volvía más regular. La sirena, con su magia ancestral, sanaba las heridas de Lamé. En los ojos del antiguo príncipe, llenos de arrepentimiento, se reflejaba el deseo de cambiar sinceramente. Las palabras brotaron con dificultad de sus labios. «Perdóname, princesa. No merezco tu compasión. He sido vil y egoísta». La sirena sonrió con dulzura. «Todos cometemos errores. Lo importante es aprender de ellos y cambiar». A pesar de la crueldad con la que Lamé la había ultrajado, la princesa aún estaba dispuesta a dejar todo atrás. Lamé asintió con la cabeza, conmovido por las palabras de la sirena. «Prometo cambiar, princesa. Prometo usar mis fuerzas para el bien, para proteger a los demás y no volver a dañar a nadie». La sirena le sonrió una vez más y se sumergió en las profundidades del mar, dejando a Lamé solo en la playa. Lamé se levantó, lleno de una nueva determinación. Sabía que tenía mucho por hacer para redimirse, pero también sabía que tenía la fuerza y la voluntad para lograrlo. A partir de ese día, Lamé dedicó su vida a proteger a los demás y a luchar por la justicia. Su historia se convirtió en una leyenda,
un recordatorio de que incluso en las personas más oscuras puede haber una luz de esperanza. Gracias por acompañarnos en esta fascinante historia. Suscríbete al canal, dale me gusta y activa la campanita para no perderte ninguna actualización. Hasta la próxima.